Gian Jones dwi'n bennaeth adran cylchau gorfforaethol. Dwi wedi rhannu'r cyflwyniad i rhan mewn ffordd. Un ydy wneud siarad chydig bach am pwy dwi, be dwi'n neud lly. Pa wasanaethau sgynnon ni o fewn yr adran. A mae hwnna'n dilyn i fewn i be ydych chi'n drafod yn dilyn hynny lly. Be di pwrpas a weledigaeth yr adran. Democratiaeth yn Wynedd. Dwi'n aml, chi'n cael un cyflwyniad ar democratiaeth, wedyn na'i'n aros ar hynny'n hir iawn. Pwy di pwy, dwi wedi chwanegu sleid neithiwr ar ffordd Gwynedd. Dwi'n gwybod faint yna chi sydd wedi clywed am ffordd Gwynedd, ond gyda i weithgaredd o'ch chi yn yn gyda'r rhan o'r hyn. Heria, Llywodraeth Leol, chi gyd gwan wedi cychwyn eich gyrfa yn Llywodraeth Leol, a byddwch chi wedi clywed, dwi'n ffedrwn yn sôn am ambell i her, fel oedd o'n neud i gyflwyniad, o faint yna chi sydd wedi brafod honno chi. Dyna i sôn chi bach ar hynny, a wedyn i sôn am cynllun y cyngor. A pa mor berthnasol i hwnna i chi dydd sydd yma heddiw. Wedyn, croeso chi ofyn cwestiwn ar unrhyw adag. Pryd ych chi bod yn siarad, mae'n bwysig bod chi yn cael cyfle i ddall un o ddau bethau a gychwyn eich gyrfa chi yn fan hyn. Di pawb yn gwbl newydd? Na ddau wynebau, yn yr hyn, chi wedi bod yma stipyn. Pwy sydd wedi cychwyn o fewn yr 6 mis dwytha? Dolores i fyny. So, ar yma chi wedi cychwyn o fewn 6 mis dwytha. Faint sydd wedi bod yma hyd at blwyddyn? Reit. Rwy'n gyrach na hynny? Oce. Pwy yma nad? O, yes, oce. Yes, dwi'n chi, da di fan hyn. A dechrau felly. Oce, so mae'n amrywiaeth. Mae'n rhaid chi fo mwy o ymwybyddiaeth nag eraill. Wedyn, dwi'n ymddiheud os yna rhaid bethau da chi wedi gweld o blaen. I rei eraill yna chi fydd lot o hyn yn newid. Iawn, pwy dwi? Dwi wedi cael yn nodi ers Rhagfyr 2022, ond dwi'n gweithio'r cyngor ers 1988, mynd â'r swnio yma. A fwyaf na chi wedi cael eich genia o hynna, swn i'n rhaid yna, 90au ac yn hwnnw. Ia, dwi wedi cychwyn o'r, fysa chi'n dweud, o'r gwylod os liciwch chi. Dwi wedi cychwyn ar y ddalfa isa un, i'r afan am y bodoli ni, wedi gael gwarad o'n nhw. Felly dwi wedi cychwyn, o'n i'n cychwyn yn gweithio yn adran addysg, yn yr adran addysg bellach, wedi hwnnw ddim mewn cyngor ddim mwy, ond fan o'n i'n cychwyn yn sydd o'r ysgol. Neu cymwystera, fel nifer yna chi, da chi ar y daith yna, neu cymwystera am eich gwaith chi lle. A wedyn yn geisio am swyddi ar hyd y ffordd. Mae'n cyfnodau bach yn hyn, bod yn swyddog busnes, swyddog perfformiad, rheolwr busnes, wedyn uwch rheolwr bennaeth cynorthwyol. Dwi'n meddwl bod wedi bod trwy'r rafa i gyd. Mae'n cymryd y blynyddoedd yna. Nifer yna chi yn eich gyrfa, newch chi neidio dros graddfeydd ac yn y blaen, a newch chi pedwar i fyny. Ond dwi'n teimlo bod fi wedi bod trwy'r milwn fel yna, trwy hynna hir. Yna, dipyn o brofiadau yna, dipyn o wersi, dwi wedi ddysgu ar hyd ffordd, a dwi'n gobeithio neu rannu un o ddau o hynna ddech chi hyn yma. Ond, hynny di beth dwi'n dweud ydy, mae'n bosib i chi fynd yn eitha ychal yn y cyngor, a os di'r dymuniad, a o'ch chi ddigon benderfynol, mae'n bosib i fynd. Wedyn, dwi wedi cael profiadau eithriadol o dda, dwi wedi cael profiadau gwael. Dwi hyd ddim yn profiadau da iawn chi, ond ar y cyfan dwi wedi mwynhau cyfnod dwi wedi bod yn y cyfnod. Dwi'n gobeithio bod chi hefyd yn mwynhau eich profiad hefo ni. Be da ni'n trio wneud, wrth gwrs, ydy wneud pethau well drwy'r adag. Dwi'n gobeithio bydd y profiad ydych chi'n gael yn llawn well na'r profiadau dwi a pobl eraill wedi gael dros y blynyddoedd. Mae'r diwylliant a mae'r cyngor yn ei gynnig llawer iawn gwell rwan na pan o'n i'n cychwyn yn 88. A mae'r cynllun da chi arno fe heddiw yn un rhan o hynny.
Doedd y cynllun yma ddim yn fodoli yn y flwyddyn hynny. Pe byddai o wedi, swn i wedi sicr o hynny, ond yn o. Dwi wedi rhaid hyn ar y gwylod, ydych chi'n gweld y logo yma. Un peth, un gwers yn debyg ydy, mae rhaid chi cael diddordeb tu allan i'r gwaith hefyd. Mae hwnna'n hynod bwysig. Tydi ddim yn gwaith i gyd. Mae'n bwysig bod chi'n cael profiadau gwahanol, bod yn chi ddiddordebau gwahanol. Ond dwi wedi bod yn ffodus i gael diddordeb sydd yn perthnasu nôl i'r gwaith. Be maen nhw'n alw'n gyfarwyddwr anweithredol, nid i. Cyfarwyddwr cwmni ydy hwnna, mewn ffordd. Dwi ar, chi'n gweld y logo yna, ond dwi'n gadeirydd nofio Cymru. Dwi ar bwrdd Sport Passport, hwnna'n gwmni sy'n gwneud meddalwedd cenedlaethol, a dwi hefyd ar bwrdd nofio Brydain. Ond, da chi'n gweld, mae hwnna'n gwneud efo gwaith i. Ond mae'r cwmnïau yna yn gweithio mewn lot o ffyrdd tebyg i be mae'r cyngor yn gweithio. Gyda chi'r elfen gyfreithiol, yr elfen ariannol, yr elfen sy'n mae'r cwmni yna yn gweithio o ran llywodraethiant, rheoli risg ac yn y blaen. Wedyn, mae gen i lot o ddiddordeb yn nofio. Wedyn, sgiliau dwi wedi ddysgu yn y cyngor i fewn i y math yna. Wedyn, mae hwnna'n cyfle da mewn ffordd i chi drosglwyddo sgiliau a chi'n dysgu o fewn y cyngor i bethau eraill. Wedyn hwnna'n un wers, hynny di, peidiwch â jyst meddwl am weithio i'r cyngor a dyna fo. Mae'n bwysig bod chi'n cael diddordebau eraill a bod chi'n trosglwyddo sgiliau yna a draws. Gan obeithio gael dicad i'r Olympics. Dyna un reswm arall. Dwi'n bennaeth ar adran cefnogaeth corfforaethol, a nifer o'n chi'n dweud iawn ar adran yna neu. A mae yna, da ni'n adran ganolog, fel sy'n chi'n alw fo, sydd da ni ddim efo lot o wasanaethau rhain mlaen, yn gweld y cyhoedd bob dydd, o math hynny ni rhain wasanaethau. Wedyn, ein drwyddyn nhw'n fanwl, ond o'n i'n cyflawni swydd tan ac yn fydda dau o gael pennell cynorthwyol. Dwi wedi symud ymlaen, a rwan mae Catrin Love yn pennell cynorthwyol i ni. Wedyn, y gwasanaethau sydd ganddo ni, mae gen i ymgynghorol adnodda dynol. Wel, i heina chi sydd wedi clywed am HR, personel ac yn y blaen, mae'r gair ymgynghorol o'i blaen o yn bwysig iawn. Oherwydd, tydyn nhw ddim yn cyflawni bob dim i bawb yn y maes adnodda dynol. Ydy, gwasanaeth ymgynghori dyn nhw. Ydy, os ydych chi awydd arweiniad, awydd help, dyna di rôl y gwasanaeth yna. Nid i wneud gwaith adnodda dynol fel sy'ch chi wedi arfer clywed amdano nhw. Wedyn, maen nhw'n gyfrifol am pethau digon anifir ar adegau, disgyblaethau, registrwydd, salwch, hynny maen nhw'n gyfrifol am polisia yr adran a polisia cyngor pan mae'n dod i amodau gwaith a chi a bob arall yn gweithio o fewn hynny. Bydd rhain chi sydd efo mynediad i gwrifedur, sy'n mynd ar y mewnrwyd. Mae yna adran gyfan yn fan'na yn sôn am amodau gwaith. A dros 100 ymhell o bolisia gwahanol a dynol dynol. Dyna beth maen nhw'n ei wneud. Cyfathrebu ac ymgysylltu. Wedyn maen nhw'n gyfrifol am cyfathrebu, siarad hynny hefo pobl Gwynedd, ddwy ffordd. Maen nhw'n gwthio neu cysylltu allan trwy Twitter, Facebook ac yn y blaen. A mae Dion wedi ymuno efo'r gwasanaeth yna. Diolch byth ar hynny. Mae'r sgiliau graffeg i yw'n ofnadwy mynd. Wedyn ni'n gobeithio efo Dion yn traws newid hynna yn fisoedd nesaf. Ond mae Dion wedi ymuno efo ni mwyn modernifio y ffordd da ni'n edrych i'r cyhoedd. Hwna'n rhan o'r pwrpas hynny. A yr elfen ymgysylltu, o'r ein chyfeir iawn hwnna. Fel be mae'n feddwl ydy, gofyn barn pobl Gwynedd am wahanol bethau. Dyna'n syml iawn be ydy ymgysylltu. Ymchwil a gwybodaeth, hwnna'n sort of sense of the tin fel ma'n dweud. Maen nhw'n cynnal gwaith ymchwil i wahanol feysydd ar draws y cyngor, a mae hynna wedyn yn dylanwadu'r polisia
a cynllun y cyngor, ni siarad amdano fo nes ymlaen. Mae yna elfen gwybodaeth hefyd ynglyn â sut ydym ni'n rheoli gwybodaeth. Mi fydd chi gyd yn eich gwaith yn cynhyrchu gwybodaeth. Felly mae yna manylion personol am wahanol unigolion yn y gwaith ydych chi'n gwneud, fel sut ydym ni'n cadw hwnna i'w gael. Dyna dy maes gwaith nhw. Caffael. Chi'n mynd i ddod draws y term caffael o'r blaen falle, ond gwbl mae hwnna'n olygu di sut mae'r cyngor yn prynu y gwasanaethau a nwyddau da ni'n defnyddio bob dydd. Wedyn mae nhw hefo trosolwg dros 152 miliwn y flwyddyn o wariant y cyngor. Democratiaethau iaith, neu sôn chydig bach am y tîm yna nes ymlaen hefyd ynglyn â sut mae'r drefn democratiaeth, loda ac yn y blaen yn gweithio. Dysgu a datblygu, chi clywed Laura'n sôn am y gwasanaeth dysgu a datblygu. Bore yma sydd ydym ni yn dysgu staff y cyngor a datblygu nhw i fynd ymlaen yn ei gyrfa. Cyswllt cwsmar a chofrestru, os ydych chi ffonio'r cyngor difro, ydych chi wedi ffonio Galw Gwynedd. Wedyn Galw Gwynedd ydy yr uned gwasanaeth o fewn cyswllt cwsmar a cofrestru. Ydych chi gyd wedi cael cyswllt efo y gwasanaeth yma eisoes, pan ydych chi'n cael eich enw, ydych chi angen cael eich cofrestru, ac felly y gwasanaeth yma sy'n darparu hynny chi. A delio efo marwolaethau a bob math o agweddau eraill hefyd a pregasa ac yn blaen wrth gwrs. A wedyn cefnogol sydd yn gwasanaeth hynny yn y gorffennol sy'n ei alw yn gwasanaeth busnes yn gweinyddiaeth. Ond maen nhw'n edrych ar gostnateithio, cofnodi salwch, ydych chi gyd wedi cael cytundeb o ryw fath gobeithio, mi nhw sydd wedi darparu hwnna i chi. Wedyn hynna di'r gwasanaethau dwi'n gyfrifol amdano nhw, a maen nhw, ydych chi'n gweld, yn y cefndir yn ganolog i waith y cyngor. Mae'n mynd ymlaen. Pan o'n i'n cychwyn yn y swydd yma, o'n i'n gosod allan i staff yr adran i gyd be oedd yn weledigaeth i chi. Wedyn, yn syml iawn, cwbl o'n i'n cael yn trio chyfleu oedd y weledigaeth ydy bod ni'n gweithio a llwyddo gyda'n gilydd. Hynny ydy, sut ydym ni fel adran cyfan cydweithio yn cyflawni dros bobl Gwynedd. Wedyn, da ni yn, fel dwi'n dweud, yn darparu gwasanaethau pen blaen. Mae'r elfen cyswllt cwsmar o'n i'n sôn amdano felly, ond mi ydym ni hefyd yn helpu adrannau eraill. A mi ydych chi rhan fwyaf o'ch chi mewn yn yr adrannau hynny, yn helpu nhw hefyd i gyflawni i cyfrifoldebau gwasanaethau nhw. Wedyn ar ryw bwynt, mi fyddwch chi gyd yn dod ar draws gwasanaethau sydd o fewn yr adran sydd ganddo ni. Reit. Faint ydych chi sy'n clywed y term ffordd Gwynedd? Oce. Ydych chi gennych chi? Sori, dwi'n Cici? Ie. Be mae ffordd Gwynedd yn feddwl? Heblaw hynna dwi'n ei ddod ysgrif. Ffordd mae'r Gwynedd eisiau gwneud pethau lle ac yn canolbwyntio ar rhaid y gwasanaeth ffordd. Rwy'n arall, sut da ni'n gwneud hynny? Be mae hynna'n feddwl? Ti'n iawn? Rwy'n unrhyw syniad arall? Gweithio mwy effeithio ar gyfer gwadd o cama gwag eto? Oho. Dwi'n bod ar gwrs yn hyn. Da iawn. Dwi'n gwneud ymarferiad bach i chi rwan, i gael blas o beth da ni'n feddwl pan da ni'n sôn am ffordd Gwynedd. Achos, be mae lot o bobl o feddwl ydy bod o'n ymwneud, a o'n i sôn gyda ynglyn â adnod dynol, ynglyn â pobl, sydd da ni'n rheoli pobl ac yn y blaen, ie? Ac pan da chi'n meddwl am cyngor a cwmnïau mawr, dyna da ni'n meddwl, dwi'n rheolwr, felly dwi'n rheoli pobl ac yn y blaen. Ymarferiad syml iawn yn eich byrfa chi, de? A mae o edrach yn syml, ond yn iawn efo. Elfen ydy hwn o hyfforddiant da ni'n gynnig i
reolwyr ac arweinyddion tîm dros diwrnod o 6 diwrnod. Reit? Wel, bydwch chi'n dod yma meddwl bod ni'n gwneud cartoons a bod ni'n gwneud y math yna. Mae'n 6 diwrnod o hyfforddiant pan ni'n sôn am Ffordd Gwynedd. Un agwedd yno fo, gyda ni'n trafod na, dwi'n mynd i'n ei glywyd chi. Dwi'n gwybod beth chi'n ei ddod. Wedyn, y senario ydy, so rwy'n yn gweithio yn ymwneud pryffyrdd neu gwastraff aglychu, so rwy'n gweithio? Wyt? Na, iawn, oce. Lle ni weld o'n dyn. Reit, mae Dafydd yn gweithio, yn weithio'r cyngor, ac mae yna lori lydw lori Vince wedi torri lawr yn ardal Maes Cerchar. Be mae Dafydd i angen i sicrhau bod y lori yn cael ei thrwsio ac ar y ffordd mor fuan sy'n bosib. Ar eich byrda, 5 munud, so chi'n sgwennu lawr bob dim mae Dafydd i angen i thrwsio lori.